Easter Sunday ni mai chalaimani. Mui kor kwbangma chai se maliya. Kulo ko jetha. Ano mui item kisa chukla sa. Bok dia kutai koyar khajir bok rongko. Pasta chukla ando. Biko sagri tamo tong nino. Dogo waingo dara jis mangso bakjak khu. Bwswk bang khana sidi. Item bangmani. Tongkho. Naibai de. Bwswk bui item bangkha. Chabaliya. Tei bok jaga rok tus tongkho.